Qudrat Media studiyası hám de Turan KVN komandası inam etedi. Bileseń be, men saǵan qattı isenip edim. Sen menen baxıtlı bolaman dep oylap edim. Sen ne qıldıń? Meni ulıwma jer qıldıń. Hámme zatımnan ayırdıń. Búginnen baslap aramız ashıq. Tınısh qoy meni. Sen ketip kewlim qańırap qaldı. Ayralıq janımdı hásiretke saldı. Dástan Bektursinov. Házirgi jaslarǵa hayran qalasań, dep ayta beredi-aw ayırım adamlar. Negizi tárbiyanı solardan alǵan, dep aytsam, apam qarap dep turdı maǵan. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Baltaniyaz Qayıpov. O, Timur, qalay, aman jatıp turdıń ba? Qalay, qalay, aman-esen. Aw, jumısqa kirdiń ba? Awa, awa, qayaqtan bildiń? Mine, bes-altı kirt qıstırıp alǵansań da. Otır, kettik. Timur Karashaev, Aziz Dosjanov, Murat Bazarbaev, Rustem Jolıbaev. Jorańa xızmet aytsań, sıltaw aytadı. Одно WhatsApplarǵa waqıt tabadı. Negizi olar awır jumıstan qashadı, dep aytsam, apam qarap dep turdı maǵan. Óybey, mańlayım. Aysulıw Abatbaeva, Erkin Doshniyazov. Há, qalay? Qalay? Keshe ne ushırasıwǵa kelmediń? Haw, serial kórip qalıp qoydım. Sol seniń miyiń serial jegen, sol serial menen júre ǵo. Qoya qoyayıq búginnen baslap. Haw, toqta, ekinshi sezonǵa deyin júremen dep eń ǵo. Ne ekinshi sezon? Haw, serialdıń da. Jáne sol serial ma? Qoysa sol serial. Haw, toqta. Haw, 147-seriyaǵa deyin júremen dep eń ǵo. E, aytpaqshı, umıtıp kettiń ǵoy. Júr, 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 júr. Islam Bekniyazov. Allo, Baxa, kiyatsań ba? Há. Ey, men saǵan 5 minuttan baraman dedim ba? Onda ne hár yarım saattan shıǵa bereseń maǵan? Baxtiyar Baramız ǵoy 5 minuttan. Baraman, boldı. Qarasana jazıwǵa da. Bola ma sóytip jazǵan ne? Qoyayıq ta usınday ádetti da. Kamera, saǵan aytatpan. 20 jıl boldı da anań turǵanına. Berman ke, berman ke. Ne bar jazatın bul jerde? E, mınanı tanıyman da, mınaw Alik degen bala. Bul házir aǵa boldı da bul. Aǵa boldı. Mınaw Guli degen, bul házir apa boldı da bul. Apa boldı. E, usınday bolıw kerek ta. Biraq diywalǵa jazbaw kerek. O, Baxa, qalay? Oho, Máke, qalay? Júre bereseń be, úylenbeyseń be? E, búgin kesh bolıp ketti endi. Endi erteń tústen keyin úylenemen, 3:30larǵa, yaqshı ma? Toyıńda xızmette bolayıq. E, bir-eki qosıq aytarsań. Yaqshı, yaqshı. Toy kerek ǵoy ózi sizlerge. Maqset Qojasov. Taksi drayv pa? Hám de Jáhángir Esjanov, Baǵdagúl Mırzabaevalar Raxat Esbergenovtıń qısqa metrajlı «Insan» komediya myuzikl filminde. Prodyuser Alımjan Xudaynazarov. Bulardı sizlerge tanıstırıp turǵan men, Tursınbay Seytniyazov. O, Islam, qalay? Dástan, qalay? Tiyma, oń bolsın, jumısqa kirseń. Awa, awa. O ne giltińdi kórsetip atsań? Endi usı arqalı bilmediń ba? Yaǵ-aw, men adamlardan esittim. Jigitler, yaqshı, aman bol. Yaqshı, davay. Tap usı giltti alıp taslayınshı. Ayta berdi ǵoy bári. Alıp tastashı. Júr, kettik. O, qalay, jigitler? Qalay jaǵday? Arman. Qalay? Densawlıqlar jaqsı ma? E, ne, Timur, jumıstan shıǵıp qaldıń ba? Yaq, yaq, jumıstan alǵan. Onda ne giltleriń kórinbeydi ǵoy? Ya, qoya qoyshı, gilt, gilt dep giltke jabısıp aldıńız ǵoy bárińiz. Aw, ne boldı mınaǵan? Ay, sol gilttiń kesiri ǵoy bári. E, bir jerde kórgendeymen dep tursań ba? Yaq, tanıdım ǵo. Beri ne alıp júrgen deymen da. E, kir bar ishke. E, banket bar edi ǵo. Haw, ne banket? Aw, qádimgi Raxat aǵa bar ǵo. Sol araq qoyǵanına 3 jıl bolǵan. Sonı balalar menen qosılıp juwajaqpız. Haw, Raxat aǵańnıń ózi qayaqta sol? Raxat aǵa ma? Araqqa ketti ǵo. E, oyın ǵo. Mına Turan komandası chempion bolıp edi ǵo. Sonı balalar menen otırıp bir banket isteyjaqpız keshte. Balalar kelmedi me ele? Haw, anda kiyatır ǵo. E, keldińiz be? Há, Dástan, qalay? He? Amerikanclar 20 jıldan keyin Marsqa ushajaq. Sizler mına turǵan jerden kele almaysız da. Amerikanclar 20 jıldan keyin Marsqa ushajaq pa? Awa. Biziń qońsılar barıp keldi ǵoy keshe Marsqa. Nege? Toyǵa. Sóytip? Qaytıp keldi. Awılǵa jetpeydi eken dep. Biziń Qarekeń ózi sonday. He. Qayerge barsa da awılǵa jetpeydi eken dep qaytıp kele beredi. Haw, mınaw kim limuzin menen kiyatır? Aw. Alyo, keshte alıp keterseń. Ey, júdá bir menmen bolıp ketipseń. Sizler kire beriń, yaqshı ma? Men mınawı menen sóylesip jibereyinshi. Yaqshı, júriń. Menmenligiń joq qılıw kerek seniń. Qaytip? Ana beldi alıp bar. Ánelerdi awdarıp tasta, yaqshı ma? Awdarmayman men. He? Kim ekenin bileseń be? Kimseń? Nám-náhán bir firmanıń baslıǵıman. Bel bilmeydi ǵo onı. Istey bersheshi. Bel bilmegen menen el biledi ǵo. Way-wow. E, bileseń be, Baxa? Mına kóshede Damas aydaytuǵın marshrutkalar ushın kimseń? E, kimmen? 600 somsań. E. Túsindiń be? Awa, awa, awa. Olar kóshede sol firmanıń baslıǵı turǵan eken-aw, sonı alıp keteyin demeydi olar. Ne deydi? 600 somdı alıp keteyikshi deydi. E. Túsindiń be? Kir ishke. E, Baxa. Aw, aw. Ol hám hesh gáp. He. Kóshede gazbata satatuǵınlar ushın kimseń, bileseń be? 300 som shıǵar. Áne, endi ózińe keldiń. Ana jumıslardı istey ber, yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı. Tak, arańızda kim qosıq aytıwǵa qızıǵadı? Men, men, men. Sen qızıǵasań ba? Awa. Ana sushiledi ana jaqqa aparıp tasta, yaqshı ma? Qosıqqa ne baylanısı bar onıń? Al, hámme zatlardı tayarlay beriń. Bir banketti zor qılıp ótkizeyik te bir. Oh, Jahan, sen mektepke barıwıń kerek edi ǵo. Baxa, haw, haw, berge. 5000 som bereyin, Jahan mektepke aparıp tastashı. Boldı, boldı. 2000 ber, ózim-aq kete beremen. E, óziń bara bereseń be? Awa. Ma, 2000. 3000 som ber, shıǵarıp salıp keleyin. Yaqshı, qaytıp ber. Hesh kim barmaydı hesh jaqqa. Áy, yaqshı. Biziń giltti kórmediń ba, giltti? Jańa qaltańda edi ǵo. Umıtıp kete beremen ǵo sonı, bilmeymen qayaqta qoyǵanımdı. Bir bokal bershi. Haw. Yaq, bir bokal pivo bershi. E, pivo ishejaqsań ba? Awa, he. Ishpe, kóp ishe berseń, jenskiy gormon oyanıp ketedi. Ne zat ol jenskiy gormon? Máselen, qızǵa uqsap qalasań. Qızǵa uqsap qalasań? Awa. Solay ma? Áytewir hám ótkende otırısım ózgerip ketti-aw meniń. Qaytip? Mınanday bolayın. Áne, kórdiń be? Uje sende baslanıp atırıptı. Odan hám kóp ishe berseń, ulıwma qızǵa uqsap qalasań. He, seniń hám basıńnan ótti ma? Ya? Dástan, búginleri kóp iship júrseń-ey. Ne? Ne ishkende? Aldında iship júrippen be? Awzıńa qarap sóyle, Maqset. Maǵan anaw-mınaw dep qoyadı ǵo mınaw. Yaq, kóp ishseń, jenskiy gormonlarıń oyanıp ketedi deyjaǵım ǵo. Ol men oyanıp ketkennen keyin kim qoya ǵo? Yaǵ-aw, prosto aytıp atpan da. O, jigitler, qalaysızlar? Jaqsı otırsızlar ma? Qalay, jaqsı keldińiz be? Raxmet, raxmet. E, kelisip-kelisip istey beriń ánelerdi, yaqshı ma? Áy, malades. Aybek, ana pollardı juwıp tasta jaqsılap. Dástan aǵa, házir texnika degen rawajlanıp ketti ǵo. Poldı zamanagóy texnologiya menen juwǵanda ne qıladı? Boladı. Búginnen baslap zamanagóy texnologiya sen bolasań. Tońqıldamay jebe, tońqıldamay. Ana mashinaǵa da qarańqırap tur, yaqshı ma? Áy, malades. Dástan, kelse? Sen mashinańdı jaqsı kóreseń ba, ya kelinshegińdi jaqsı kóreseń ba? Kelinshegimdi jaqsı kóremen. E, nege? Mashina soń atın-aw. Al, bilesiz be, mına kompyutershiler qaytıp qayta isleydi. Qaytıp, qaytıp? Qáne, qáne, aytsa. Kompyuterler qatpaǵay. E. Blok pitanalar atpaǵay. E. Agent WhatsApp adnolarda waqtı xoshlıq kóp bolǵay. Inter. Inter. Heh. Al, ne qızıq? Mende bir qızıq bar. Aha. Keshe men joralar menen balıqqa bardım. Sóytip? Mınanday balıq uslap aldım ǵo al. Qanday? Mine, mınanday. Qoysa, onday jún-jún balıq bolmaydı ǵo. Sen ana qolıńda júniń kóp, mına qolıńda ulıwma jún joq ǵo seniń, e? Úyde kotyoldı men jaǵaman ǵo. Yoq-aw. Awa, ana shik-shik buf etip janadı ǵo. Jora, bir romantikalıq qosıq qoyıp jibershi. Qızǵa bir zat aytajaq em. Boldı, tayın ǵo. Qoyamız házir. Janım. Men saǵan bir waqıya aytıp bereyin ba? Aytıń. Bir kún aspan menen jer sporlasıp qalıptı da. Aspan men sulıwman, jer men sulıwman depti. Sóytip? Sóytip aspan mine meniń sulıwlıǵım dep juldızların jayıp jiberipti. Aspan jarqırap sup-sulıw bolıp ketipti. Sóytip jer ne qılǵan? Sóytip jer mine meniń sulıwlıǵım dep seni kórsetti, janım. Raxmet. Sóytip utılıp qaptı jer. Joq bashpa. Tak, jigitler. E. Mına banketke qurı jıynalıp atqan joqpız. E. Erteń aldımızda super final bar. Awa. Soǵan ideya jazıwımız kerek. Durıs, durıs. Bilesiz be? Final Istiqlal sarayında boladı eken. E. Men aldınǵı jıl barıp kórdim. Endi nán-naqan ǵoy endi. Yaǵo. 4000 adam otıradı. Dem alǵan dep esitilip turadı ǵoy endi. 4000 adam? Yaǵo. Awa. Men sonda barıp bir gáp aytsam, oǵan zal kúlse, betime olardıń samalı kelip deyip, shashlarım tikireyip ketetin shıǵar, ya? Ay, yaǵo, onday bolmaydı-aw. E, nege? Seniń gápiń tartpaydı-aw ol jerde. Awa, tek sizlerdiń gápińiz tartadı. Murat, quyshı. O, araq ishpe, araq ishpe. Ne ushın? Araq ishseń, sasakúy málápiy bolıp qalasań. Sasóńkey málápiy degen ne ózi? Áne, kórdiń be? Sasóńkey málápiy degen sonday. Mına Baxtiyarǵa uqsap ishpey júrseńiz boladı ǵo. Mınaw ulıwma ishpeydi al. Raxmet, raxmet, aǵa. Biraq basqa nárseni jaqsı kóredi da. O nárseniń men ne ekenin bilemen. Ne zat? Ne zat? Aytsa? Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayol. Áne, kórdińiz be? Biraq o zattan jaqsı zat dewge bolmaydı, Baxtiyar. Durıs, durıs. Mına qarnım bar dep hám jey bermew kerek ta. Durıs, durıs. Máselen, bilesiz be, bul dúnyaǵa adam hár qıylı bolıp keledi. Hár qıylı wazıypa atqarıw ushın keledi. Máselen, birewler bilim beriwge keledi. Murat qusaǵanlar qızıq-qızıq penen kelip qaladı degendey. Ajaǵa, Aw. Onda bul dúnyaǵa men ne ushın keldim? Rasın ayta bereyin be? Aytıń. Ana úyde umıvayniktiń astın tógetin adam kerek bolıp edi ǵo. Mamamnan sorap qoyayın. Aw, oynamay ayttım. E, qoysa? Aw, mamańnan sorap júrmey-aq qo. Negizi Ázizge tiydirip aytajaǵım da gápti. Negizi Áziz, saǵan tiyisli edi de bul gáp. Ayta ber. Sen ulıwma jumıs islemeyseń, ya? Úyińde qur jata bereseń. Yaǵaw, men qur jatpayman ǵoy men. He? Aw, bılay-bılay awnap turaman ǵoy. Onda boladı. Awnaysań ba? Ya, qıymılda bar eken ǵoy, kittay. Dástan aǵa, men sizge tán beremen de, gáplerińizge, bilimińizge tán berdim. Maǵan tán bergenshe úyińdegi tawıqlarǵa dán berseyshi. Yaq, sonda da deymen de, sonsha bilim, sonsha gáp hayran qaldıradı da siziń gáplerińiz. Maǵan hayran qalasań ba? Awa. Maǵan hayran qalatın adamlarǵa men de hayran qalaman da. Onday sózler internette tıǵılıp atır ǵoy. Internette? Awa. Máselen, bilesiz be, mına Mail.ru-ǵa bále dep jazsań, 300 bále shıǵadı. Mına Google-ǵa bále dep jazsań, 600 bále shıǵadı. Áne, báleniń bári Google-de. Durıs aytadı. Google degen bar da internette. Ja, ne jazsań hám, ne soraw berseń hám, sol saǵan juwap beredi soǵan. Áne, kórdińiz be? O. Dástan Timur dep jaz, shıǵarıp beredi. Mine, qara. Qáne, kóreyik. Dástan Timur, mine, shıqtı, mine. Qáne, ничего не найдено dey me? O. Google-de túrli bále bar edi ǵo. Bar, bar, házillesip atır da. O, Baxa, mınaw ne zat? Mınaw ma? Planshet. Planshet? Biziń úyette tek amanshet bolǵan. Jigitler, jaqsı otırsızlar ma? Awa, raxmet, raxmet. Shay-paylarıńız bar ma? Bar, bar, bar. Bar, bar. Anaqa jetpey atır edi ǵo. Oo. Awa, awa dep qoyadı ǵo ózlerinshe. O, Nızam. Sen de sensornıy telefon aldıń ba dedim? Yaǵaw, tek ekranın sıpırıp atpan-aw. E, o, palaw áne. O, palaw keldi. Alıń, alıń, jigitler, alıń, jigitler, tabaqlardı alıń, mine. Palaw zor bolıptı ma dedim. E, al, Nızam. Ákel, ákel, maǵan ber. Aspaz aǵa, sizge soraw bersem bola ma? Mına palawdı qol menen jegen jaqsı ma ya qasıq penen jegen jaqsı ma? Salat penen jegen jaqsı. O, áne, salat hám keldi, jigitler. Ákel, ákel, salattı ákel. Ákel, ákel. O, salatıń mazalı ǵo. Haw, sirá mazalı boladı ǵo. Aqırı men onı óz qollarım menen satıp aldım ǵo. Hey, Aysulıw, qasıńdı tıya alasań ba? Awa. Ne jırbańlap tursań maǵan? Jırbańlama maǵan. E, joq pa, bar. Ow. Toqta. Súyekti Ázizge berse? E? Sen onı kemiretin iyt emesseń ǵo. Awa. Sonda ne? Men iytpen ba ne? Pay, túsinbeyseń ǵo, sen jesin dep atpan men. E, raxmet. Aysulıw. Haw. Bileseń ba? Neni? Mekteptiń waqtında sıp-sulıw ediń, biraq házir hám ózgermepseń-ey. Awa da, aspannan túsken perishte deymen ǵo. Durıs, biraq betpen túsipseń da. E, joq bolsa ba? E, Dástan. Ne? Ya, Dástan aǵa. Haw. Erteń finalda soraw-juwap bar eken ǵoy, ya? Awa, bilesiz be dep baslanadı. Bilesiz be dep baslanadı? Soǵan bir zatlar oylasıp otırmaymız ba? Oylasayıq. Bilesiz be, mına sıyırlar ózi sút bermeydi eken. Sút bermey ne beredi endi? Qara shay iship otırmız ǵoy sonıń arqasında. Ózi qálep bermeydi eken dep atpan da, o da adamlar sıǵıp aladı eken dep májbúrlep. Qashan kórdiń sıyırdıń má, má, má dep berip atqanın? Sawıp aladı eken dep atpan da. Awa. Bilesiz be degenge mende de bir ideya bar. Qanday? Mına avtobuslar hám sóyleydi eken al. Yoq-aw. Awa, mánzilge kelgen gezinde keldik, tús deydi eken al. Ha, olam esh gáp. Mına motoциkller hám sóyleydi eken al. Qanday? Otır, otır, otır. Otır, otır. Min, min, min. Bilesiz be degenge ózimde de bir ideya bar. 20 jıldan beri Nokia telefon ustaǵan adamlardıń kúlgeni basqasha boladı eken. Qanday? Yaq, Baxtiyar, bir alım aka tuwralı ideya joq pa? Mende bar ǵo, shashı joq adamlardıń shashın ósiretuǵın ideya bar al. Qanday? Máselen, mına shıbın jabısatın qaǵaz bar ǵo, sonı alasań, basıńa jaǵasań, sóytip bir saǵat otırsań, shıbınlar úymelesip qaladı. Sóytip qasına barıp tez jiberseń, shıbınlardıń bári ushıp ketedi. Onıń nesi qızıq, shıbınlar ushıp ketse? Zato ayaqları qaladı ǵo. Shashqa uqsap turadı da. Ya, yaq. Ya, yaq, ol alım akań ústinen kúlgendey bolıp qalamız. Onda qanday ideya kerek? Bizlerge onday ideya kerek emes. Bizlerge bir insanıylıq haqqında ideya. Insanıylıq haqqında? Bar. Ana, matematik muǵallim qaraqalpaq til muǵalliminiń úyine sawshılıqqa qız ayttırıp barsa qanday boladı degen ideya bar. Haw, sonda matematik muǵallim qaraqalpaq til muǵalliminiń úyine sawshılıqqa bara ma? Awa. Haw. Al, xosh xızmet. Endi siziń shańaraǵıńızǵa keliwimnen maqset, siziń baǵıńızda bir úsh múyish bar eken. Biziń baǵımızda bir tórt múyish bar. Sol jaslardı bir qawsırmań ishine alıp turıp bir korenniń astına tıǵıp jibersek, qalay boladı? Raxmet. Júdá bir dánekerli, dizbekli qospa gáp boldı. Awa. Endi sol meniń qızımdı ózlerińizge menshiklik atlıq qılıp alajaqsız ǵo. Biraq sizden qapaman da, ótken waqıyalar ushın da. Biraq perzentlerimizdiń baxtı ushın kelip otırman da. Áy, endi ótken máháldi qoyayıq. Keler máhál tuwralı sóyleseyik ta. Onıń ushın ne qılıwımız kerek? Peyillerimizdi ózgertiwimiz kerek. Siz qızıńızǵa qansha qalıń mal soraysız? Bir esap-sanaǵın shıǵarıwım kerek ta. Áy, endi onı anıqlawısh qılıp aytsam, tolıqlawısh qılıp ákep beresiz be? Awa, awa. Taǵı pısıqlawshılıq qılıp ketpeysiz be? Yaq-aw, yaq. Á, onda boladı. Ana ekewi qayǵa ketip qaldı? Ayaqtaǵı stolǵa ketti me dedim. Júr, úshewimiz ne qılıp, ásten izinen barayıq. Aǵa, sizge soraw bersem bola ma? Araq ne ushın ishedi? Boladı, sora. Ne ushın ishedi? Házir qoyıp tur, oylanıp kóreyin. O, taptım. Ber sorawıńdı. Adam araqtı ne ushın ishedi? Suyıq bolǵannan ishedi. Qoyıw bolǵanda jeydi ǵo onı. E, qoyıńsa araq degen. Bilesiz be, araq degen adamnıń ruwxıy kúshin jawıp taslaydı. Erkin, sigaret bar ma? Mıyaqta sorap. Nerde sigaret sheksem bola ma? Yaq, bolmaydı. Aw, mine shekken ǵoy adamlar. Olar soramay shekkenler ǵoy olar. Men de soramay qoyıwım kerek eken. Yaqshı, alıp qoy mınanı. Dástan jora, kelgeniń jaqsı boldı ǵoy. Saǵan bir soraw bar. Sol araqtı qalay qoysaq boladı, jora? Araqtı qoydıratın mende bir dári bar. Mına dárini ish, 50 000 som. Qoydıradı. Paydası bar ma? Ya? Paydası bar ma bunıń? Paydası bar. Qanday paydası bar bunıń? Aw, usı dáriniń arqasında keshe men mashina aldım, jay aldım. Ya, qoysa onday oyıń, Dástan. Ya. Araqtı qoyıw ushın adamnıń kewlinde ózi toqtatatuǵın bir zat bolıw kerek ta. Awa. Máselen, sen onı máńgilikke ishpeyseń ǵoy, durıs pa? Máńgilikke ishetuǵınday seniń ákeń araq óltirmegen shıǵar, durıs pa? Durıs, durıs. Durıs pa sol? Ya, durıs emes, durıs emes. Ya, durıs pa, durıs emes pe? Durıstı, durıstı bilmeymen men. Aralastırmań da meni. Ya, máselen, ol araqtı qoyıwdıń jolı bar. Qanday? Máselen, araqtı bir nárse menen almastırıwıń kerek. Almastırıw. Máselen, kúnde keshte usı Bodrum kafege kelip, kofe me ya napitok pa ishseń, ol ádetke aylanadı. Ádetke aylanadı. Ádetke aylanadı, túsindiń be? Awa. Endi sóytip bir jılǵa deyin dawam etseń, adam túskinlikke de túsip qaladı. Túskinlikke? Awa. Qalay sonda? Mınanday. Adam araqtı qoyǵannan keyin, bir jıldan keyin usınday túskinlikke túsip qaladı. Usınday túskinlikten shıǵarıp alıwımız ushın jámiyetke tartıwımız kerek. Aǵayin-tuwǵanlar, jora-joldas járdem etiwi kerek. Jumısqa tartıwımız kerek. Balam, júr, jumıs isleyik. Ana mańlayıńdaǵı зубной pastanı óshirip tasla. Júr. Júr, 500 mıń beremen. Baǵanadan beri sonı aytsań boladı ǵoy. Áne, usı barısta 3 jılǵa deyin dawam etseń, 3 jıldan keyin adamnıń kletkaları tazarıp, bir adam tazarıp baslaydı da. Tazarıp baslaydı. Awa. Qalay? Odan keyin jasaw ulıwma basqasha boladı. Qalay sonda? Qalay sonda? Ishetuǵın adamlar plomasterge uqsaydı. Bilseńiz, doslar, plomaster spirt quymasań jazbaydı. Al ishpeytuǵın adamlar ashılǵan gúlge uqsaydı. Bilseńiz, doslar, plomaster gúldey bolıwdı qumsaydı. Gul ekurman jahona, gulzor olmaguncha, jon chekurman janona, dildor olmaguncha. Gul ekurman jahona, gulzor olmaguncha, jon chekurman janona, dildor olmaguncha. Yor vasliga qalandar, yor vasliga samandar, ishq ahliga chamanzor, mozor olmaguncha. Yor vasliga qalandar, yor vasliga samandar, ishq ahliga chamanzor, mozor olmaguncha. Ras, ras. Dástan aǵa, Dástan aǵa. Aw. Adam araqtı ne ushın ishedi? Rasın aytıń da. Araqtı adam kásibin qáte tańlaǵannan keyin ishedi. E, sol eken da. Ne zat? Men muzıka tarawına tapsırmaqshı edim. Biraq ata-anam maǵan basqa kásip tańlap berdi. E, toqta. Ata-anańnan kórme onı. A, óziń sol waqta qızıǵatın kásibińdi aytpaǵansań da. A, sonnan keyin ata-anań saǵan jaqsı bolsın dep, ózleriniń qálegen kásibine aparǵan. Bileseń be, qanday adamlar ózleriniń ata-anasınan kóredi? Qanday? Kishkentay balalar yamasa sana-sezimi tómen adamlar. Bilesiz be, nege qalamızda hár túrli kásip-óner kolledjleri salınǵan? Sol jaslarımız kásibin tuwrı tańlasın dep, Ózbekstan jasları baxıtlı bolsın dep. Baxıt degen elimniń keń dalaları. Baxıt degen hár bir úydiń balaları. Baxıt degen ata-analar. Baxıt desem, izlep júrmey basqa jerden. Baxıt degen tuwrı jol hám jaqsı sózden. Baxıt degen júrek tórinde. Baxıtlısań jaqsı kórgen kásibińdi taba alsań. Baxıtlısań súygen yarıńa qosılsań. Baxıtlısań jabıq turǵan júregińdi asha alsań. Baxıtlısań jaqsı kórgen kásibińdi taba alsań. Baxıtlısań súygen yarıńa qosılsań. Baxıt degen xalqıń ushın xızmetińde, xızmetińde. Baxıt degen jas úlkenge húrmetińde. Baxıt degen tuwǵan jerińde, tuwǵan jerińde. Baxıttı sen izlep júrme internetten. Baxıt degen tınıshlıq hám berekette. Baxıt degen júrek tórinde. Baxıtlısań jabıq turǵan júregińdi asha alsań. Baxıtlısań jaqsı kórgen kásibińdi taba alsań. Baxıtlısań súygen yarıńa qosılsań. Baxıtlısań jabıq turǵan júregińdi asha alsań. Baxıtlısań jaqsı kórgen kásibińdi taba alsań. Baxıtlısań súygen yarıńa qosılsań. Bilesiz be, áziz doslar, qonaqlar hám ziyrekler biz ushın bilim dárejemizdi asırıp, oylaw qábiletimizdi kúsheytetuǵın intellektual oyın. Ya, Dástan, Haw. Insan degen ne? Insan degen tuwrı joldan baratırǵan baxıtlı adamdı insan dep ataydı. Raxmet, raxmet, Dástan, raxmet. Men tek seni aytıp atqan joqpan. Pútkil Ózbekstan jasların aytıp atırman. Sebebi biz Ózbekstan jasları tuwrı joldan baratırǵan baxıtlı jaslarmız!